kõigepealt nende inimeste hulgas, kes esitati kandidaatideks, võib öelda, et eranditult kõik vastavad silmapaisvuse kriteeriumile. Ja konkreetne väljavalitu, teda iseloomustab ettevõtlikus. Väga lai haare erinevate võimaluste nägemisel, aga lisaks sellele omadusele, no see ideede genereerimine, on tal ka väga praktiline või pragmaatiline oskus neid teostada. Leida need vajalike osi, juppe ja ka siis neid täiesti puuduvaid osasid sinna juurde luua. Et ta ei ole oma tegevus üles ehitanud ärimajanduses tavalise energiajäävuse seaduse realiseerimisel, et kellegi kasum tuleb kellegi külmaks tegemise arvelt, kui erahuvid põrkuvad. Vaid ta ongi loonud sellise avaliku hüve energiaruumi, kust siis igaüks saab oma selle erahuvi realiseeritud nii, et see ei kahjusta teisi. Et sellega ta väärib kahtlemata silmapaistva noore tiitlit mitte ainult Eesti tasandil, vaid rahvusvaheliselt. Et tänasel päeval põhitegevus ongi Taxify arendamine, et arendame seda Eestis ja siis ka 8 teises riigis. Ja minu ülesandeks ongi siis 3-4 riigiga tegelda ja peamiselt siis teenuse kvaliteediga. Me näeme seda, et kui autod on süsteemis kvaliteetsed ja kättesaadavad, et siis süsteem kasvab. Ja garaaži poole pealt ma tegelikult olen täna pigem seal nõustaja rollis ja käin paaril üritusel aastal mentoriks, aga peamine aeg täna läheb Taxify arendamiseks. Et elus on need asjad olnud nagu tsükliliselt, et mõnedel aastatel olen rohkem teinud sellist vabatahtlikku tööd ja mõnedel aastatel rohkem põhitööd, nii et eks ta käib niimoodi lainene, et kus parasjagu on vaja rohkem panustada, sinna siis see peamine prioriteet ka läheb. Ma ise hindan, et võib-olla tänasel hetkel Garage 48 on see, mis on võib-olla kõige rohkem laiemalt levinud ja ma ise loodan, et Eesti startup kogukonna arengule kaasa aidanud. Mind on kogu aeg motiveerinud uued ja põnevad asjad. Ehk et ma ei ole sellist tüüpi inimene, kes suudaks 10-20 aastat töötada ühes firmas ja teha ühte asja. See on minu jaoks kindlasti suur üllatus, et selline au on omistatud ja ma arvan, et tõesti, ma olen väga tänulik, et keegi on võib-olla sellise nurga alt minu tegevusele vaadanud ja seda hinnanud, et ma olen südamest tänulik selle tunnustuse eest.